Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua tus. Hnub no kuv yuav qhia peb mus download lub KineMaster uas nws tsis muaj lub logo saum no na. Txhua txhua daim video uas kuv pom nej tso rau YouTube mas ib co mas nws tsis paub mas nws pheej, hnub no mas pom tus chữ K KineMaster loj loj nyob saum no mas yus zaj video yeej tsis tshua zoo nkauj na yom. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj peb mus download lub uas nws tsis muaj tus chữ KineMaster saum no na, lub uas tsis muaj logo na. Thaum uas nej saib txog ntawm kuv zaj video no ces nej nkag mus rau hauv qab no, mus ntawm tus link no na. Tus link no ces nej taum ib teg tus link no. Thaum uas peb nkag los txog ntawm no lawm no ces nej cov tias nej yoom, nej siv xov tooj iPhone ces nej mus download ob lub hauv qab kawg no, ob lub hauv qab no na. Ho yog nej cov siv cov xov tooj bình thường, điện thoại bình thường, phiên bản Android tej ko, điện thoại bình thường ces nej mus download ob lub saum toj no. Xws li lub kuv tab tom ua voj voog nej pom no na, lub nej pom qhov voj voog li no. Tải xuống, ces nej mus txog qhov ntawm no ces nej mus taum kiag qhov vẫn tải xuống no na. Tải về no. Thaum uas nws đang tải về li no ces nej mus kiag rau ntawm qhov, rau tom danh sách tải về, nej kéo kiag no, ấn một phát vào này. No ces nej tos, thaum twg tải tau qhov kws 5.0.8 bản này không lỗi APK no, nej tos qhov no, kab ntsuj no chạy kom thoob kiag tod ces tau lawm na, ces nej mus cài đặt na. Tam sim no tau lawm na, ces nej mus cài đặt rau yom, cho phép. Ho ces nej cài đặt xwb yom. Ho kuv lub ces nws twb muaj lawm ces nws yuav tsis hiện qhov cài đặt, nws yuav hiện tias cài đặt lại no tab. Yog tias nej lub nej tsis tau tải về ces nws yuav hiện qhov tias cài đặt no ces nej ấn một phát vào rau qhov cài đặt no na. Ntawm lub voj voog kuv ký no. Nej mus cài đặt ntawm no. Thaum nej tải tau los lawm ces, nej tải tau los lawm ces nej mus rau tom kws KineMaster na. Nej mus rau tod ces thaum uas nej nkag los txog qhov ntawm hauv KineMaster no lawm ces nej mus rau qhov ntawm cài đặt qhov hauv qab kiag na, rau tom sab tom ntug no, qhov ntawm cài đặt ne. Nej mus rau qhov kws nram qab kiag no na. Nej mus thêm lớp kom nej tso npaum twg video los nws tau hauv tub si na. Kom nej lớp, nej lớp npaum twg video rau los yeej tau tub si na. Ces nej mus rau hauv qab kiag no, nej mus rau ntawm qhov cài đặt thử nghiệm và nâng cao no na. Nej nkag ntawm qhov cài đặt thử nghiệm và nâng cao no ces nej mus bật ob qho nram qab no na. Kab thib peb yom, kab thib peb na, cho phép live với tỷ lệ khung hình lên đến 60 fps no na. Nej bật qhov no rau, thiab qhov kws chế độ load video không giới hạn no ces nej tso npaum twg video rau los nws tsis muaj giới hạn na. Txawm nej yuav tshooj plaub tsib daim xya yim cuaj daim tej rau kuj tau tub si na. Thaum nej nkag tau li no lawm ces yog tias nej tsis tau kho tau no mas saum hauv kiag no na, nws yuav muaj qhov tias phân tích no, nej mus phân tích rau mas nws thiaj li kom nej cov video thiaj pom tseeb na yom, nws thiaj tsis pom mờ mờ na. Thaum mus nkag no cia kuv mus thử sab. Xws li lub KineMaster no yom, nws mus txog qhov ntawm no lawm nws tsis muaj qhov kws, nws tsis muaj tus chữ K kws loj loj zoo, loj loj zoo tus pem tas kws kuv nyuam qhuav tso tom hauv paus nej xauj no yom. Nws tsis muaj qhov saum no na yom. Qhov no nws tsis muaj lub KineMaster no. Yog tias nej xav ua video kom zoo nkauj thiab pom tseeb no ces nej mus download lub no los na.